I greet everybody wey dey this platform o. I greet you and I congratulate you say your face don see new week. And I pray for you say this week, God go favour you. Anywhere wey you go this week, God go send helpers to you. You go receive favour. Anywhere you go this week, you go receive favour. I still remain the same. My name no change. I'm Prophet Chemetayo Phillips. E get one matter wey I wan make we iron together. And I know say before we finish, you too, you go gain, me too, I go gain. So let's see. Make I first ask you something. You get something wey you dey do? You get something wey dey your hand wey you dey do? Because even though Bible talk am say anybody wey no wan work, e no go fit chop o, e no go chop. Anybody wey no work no go chop. I come use this opportunity pray for person wey dey hear me, wey you need that good job. Before the end of this week, God go give you one. That job wey go put end for that shame. The job wey go cancel your shame. That job wey go cancel your reproach, God go give you. If you get that belief, you too, you fit type amen. You fit say amen. Say before the end of this week, God go provide for you. E good make person work o. If person no work, person no go chop. Just find something wey you too go dey do. Even though say job never come, say government job never come, you fit find something wey you go just dey do small small. You get talent now. God don give you talent. He don deposit something inside you. So just find something wey you go dey do small small. But make I come chook mouth for where we dey go. This morning, I wan ask you question o. Shey you get bank wey you dey put your secret? You get bank wey you dey put your secret? If you no get bank wey you dey put secret, make I advise you this morning, find one. Because if you no get where you dey put your secret, na all your secret you dey link out, you dey give this one, you dey give this one, e fit affect your life o. E fit affect your life well well. So you know say as we dey pray, mo just dey take step too. No be everything be prayer o. E get something wey God go give you wisdom wey you go use. E get something wey na wisdom you just need. Prayer, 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 prayer without wisdom. If you no get wisdom, e no better. And I pray for you say, as God dey put am for your mind, dey put am for your brain, say make you do something this week. As you chook your hand on top, e go flourish. If you fit say that amen, I say that thing wey you start or wey you wan start this week, e go flourish. And the end of this week, you too, you go share your testimony. Now, I dey ask you say maybe you get bank wey you dey put your secret, or you no get. If you no get, find one o. Because no be every cloth we dey put for sun. No be every cloth good for sun o. Some cloth you go put am for sun like this, you go see e go dey tear. Because e get something wey be say you no go share am, na you and God go know. If you don dey put your secret for A hand, B hand, before you know wetin dey, when that A and B go use am against you, na only God go save you. Now, you don hear this one about yourself. You don call A, you don tell am. You hear this thing about yourself, you don call B, you don tell am. That A and B wey you dey tell your matter, if God open your face, see wetin dey happen to their own life too, you go know say you even better pass them. If God open your eyes, you come see wetin dem too dey pass through, you go know say your own even better pass their own. You go even know say you even see grace pass them. But now e don happen. You don call them, you don tell them all the tori. Maybe you go somewhere, dem don tell you something, say in the next 2 years o, na wetin you go become be this o. You too, you don dey even see am, say you don dey see that light, say, ah, pepper don dey rest, say something don dey better. But e never ripe. You call A, you don tell am. You call B, you don tell am. Be very, very careful. No be all cloth person dey put for sun. E get something wey you go keep until e ripe. E get some things wey you no go even talk. Na people go see am. If dem see am, dem go know say, ah ah, see, this thing don ripe. But e never ripe, you don call A. E never ripe, you don call B. E dey risk o. So make you get bank wey you go dey put secret. See 10 secret like this, share one or two. The remaining eight, keep am. If e ripe, many people go see. So I just wan tell you to advise you this morning say no be everything you go dey talk. No be everything wey you see na you go dey talk. See, e happen to one brother like that o. Maybe you know that name, Joseph. If you go read your Bible well well, Genesis 37, if you go read that 5, Genesis 37:5, you go see am. E get one brother there, na Joseph. The day wey Joseph don dream like this, the following day, he just call all him brothers, say, "Come o, see wetin I see o. I don see am say na like this I be, na like that I be." See, make I tell you something. Nobody, I repeat, nobody wey go see say you wan progress, wey go dey happy, say you never progress. I dey tell you, nobody, nobody. They can't love you. They can't love you more than their self o. So they will make sure say, ah, this man, this guy, this sister wan go, we no go allow am go. So na you go shine your face. You go know say no be everything you go talk. Immediately wey Joseph don call all him brothers, say, "See wetin I go become o. I don see this one, I don see this one." Say, "No matter how, I go still grow. I go dey on top o. You people go just dey see me like this o. I go dey see me for top o." Immediately that hatred don come. They come hate am. Na the same father o. The same father, the same blood. Bible say they come hate am like anything. They hate am even more than shit. They no wan even see Joseph again. Because Joseph don share him dream. He don tell him people say, "Na wetin I wan become be this." So no be all dream you go dey share. Make you no dey share all your dream. No dey share all your dream. No be everything wey God dey tell you, na him you go dey tell. Let this thing ripe. If e ripe, everybody go see am. If they come see am, you too, you go come know say you don reach that level. You don arrive. Some even parents, dem go take mouth, take mouth, sell their children. Take mouth, sell their husband. Take mouth, sell their wife. Take mouth, even scatter their project. Something wey you just start, wey never ripe. 100 people don hear. Say, "You no know say I just dey build house? If you see the house wey I dey build," maybe na foundation e just do. E don tell everybody say, "Ah, see, if you see the house wey I dey build, if you see this one, if you see that one," see, dem no go happy. Before you know wetin, dem don dey chook mouth, dey up and down, up and down. "See this man, this man dey build, this one dey build." Dem go just dey broadcast you. Something wey never ripe. Abeg, keep secret. You go see some people, na contract. Contract wey never reach your hand, you don broadcast am. You don dey call. "Ah, don't worry, in the next 1 month, ah, I'll do this, I'll do that." Contract wey you never get, wey you don dey broadcast. Make I tell you one story. This one no be fake o, na original. Wetin happen? E get one woman we dey pray together. God come show me one secret say na she use her mouth spoil her career, even the family. You know wetin she do? The husband just buy am car, come carry that car, go meet the mother-in-law. Before you know wetin, tell the mother-in-law. It's good to share your testimony o, but make everything ripe first. E come go tell the mother-in-law, e say, "Ah, see wetin my husband buy for me. See wetin my husband buy for me." Before you know wetin, the mother-in-law don change everything. Say, "Eh, see this useless son. And na me send am go school o. I send am go school. I send am go primary school and secondary school, even university. E come finish. E never buy car for me. E come buy for the wife." The mother-in-law don change everything. Na so the mother-in-law come waka from one place to another. Dey broadcast that boy. Dey broadcast him son, her son. Say, "See wetin happen o. Say this my son no buy car for me. Buy for the wife. Na so dem come gather together. Dem come change am for the husband. See, you see goat shit like this. You think say na dollar. Dem change everything, everything. Dem come turn am upside down. So if you get something, I know say you too get one dream inside you. You get something wey God don deposit inside you, but allow that thing ripe. Let God finish everything before you broadcast everything. Let God finish everything. Even though if God finish am, no be you go talk am. No be you go tell people. Na dem go see am. Before you know wetin, na dem go dey carry your testimony. Na dem go dey share. Let that testimony ripe. No be everything you go dey talk. I don talk am since, and I tell you earlier, I say no be all cloth person dey put for sun. E get some cloth wey you no go put for sun, wey you go just put am very close to you. Na only you go dey watch, dey see am. I just want to advise you this morning. And I know say as I dey talk to you now, you too don dey reason am. You don dey think am say, ah, no be everything person dey talk. No be all secret person go just dey leave. So some secret dey wey you go just keep until e ripe before you share. Now see that parent o, say, ah, if you see this my son, see this my daughter, the way this girl dey go, the way this boy dey go, they don even tell us say na first class this boy go carry come from school. You don dey tell your friend all the secret about your children. Even something wey dem don do, the one wey dem never do, you don talk am. Before you know wetin now, they go say, eh? Dem go read am for you, say, okay, in the next 5 years now, mama, this is go come dey happy, the son go come dey go abroad, the daughter go come dey go abroad, dey buy car for the mother, ah, we no go gree. Na so dem go just change am. That boy, that girl wey you see say she don dey do well, e don dey do well, everything go just change. Suddenly, you go see say e just dey set back, set back. You come dey, ah, how things come change like this? Na you take your mouth sell your children. So please and please, I dey beg you. Ah, this one na my friend. This one na my friend. If God open your eye, if you see, you go know say na only Jesus be your friend. Nobody wey dey wey you feel say na best friend. Okay, make I tell you one again. E get one sister like that. She don marry for 6, 5 years. No baby. No baby. We pray now. After maybe like 4, 3 days, God come show am say, e get one person wey you dey tell your secret. Until you keep that secret. Na wetin God wan do something, but you don dey take your mouth dey sell yourself. And come see this best friend wey dem dey do together. Na this best friend go first call am. Hello, how e dey be now? How is everything now? E go dey ask, ask, ask. Wan know how everything dey go. If you know wetin, maybe this lady, maybe this sister go pray for somewhere. Immediately, if she don dey come back like this, na that friend go first call. Maybe she go anywhere like this, na that friend go first call. She come dey caring like say na best friend. E come reach one level, anytime wey that friend call, ah, hello, how far now? How e dey be now? You know say before, she go don tell am say, ah, I just dey come from one mountain o. Even though they give me one water, say make I use am like this, make I use am. E don finish be that. At times, even though that friend go come say make dem sleep together, make dem dey together, but everything no work o. Until she come keep secret. If the friend come ask, ah, my sister now, my friend, where you dey now? At times she go even say she dey Abuja, and when she no dey Abuja, she come change. That friend no come know anything again about her. I can assure you, that sister now, she don get girl, she don get boy. God don bless this sister with her own children. So anything wey you wan do, abeg, if e never ripe, no dey show. Make God perfect everything. If e perfect am, people go see am. Now, you wan travel out. You don dey apply for visa, and everybody for your compound don know say you wan apply. Even person wey no know you don sabi. You don tell that person, ah, don't worry now. If no be say the wetin dey my front, say na travel I wan travel. Ah, some days now, maybe in the next 2 weeks now, I dey go embassy. You don tell them everything. Something wey you no suppose to even tell your friend, you don tell them. See, make I no deceive you. All those people wey you just dey see say na your friend, na your friend, na your neighbor. Hey, if God show you, if you open your eyes, you go know say dem be your enemy. Now you wan travel out wey you don dey prepare for that visa. You wan go to embassy, you don tell all your friends say you dey go embassy so so date. See, no be everybody dey happy for your greatness o. No be everybody dey happy if you dey progress. See, if you never progress, you no go get enemy. See, if you never take step say you wan progress, you no go get enemy. Everybody go dey like you because una dey the same level. Una dey the same level. Una dey the same level. But anytime wey dem don see that light say you don dey progress, if dem see say you don dey move forward, if dem see say something don dey change for your body, na that time you go come know say you get enemy. All those people wey you dey see, wey na just dey carry body, dey rub body, say this one na my friend, this one na my colleagues. Ah, let me talk to him. You will tell that person all your problem. And that person wey you dey tell problem, if you hear wetin dey that person body, you go know say even that person problem even pass your own 100 times. But you don dey tell am say, ah, na my best friend. I no fit do if I no see this person. See, if God come open your eyes, na that time you go know say na dem be enemy. Because immediately wey dem don see say you don dey progress, na then dem go come change. You go come see their true color. Make I tell you, when me I wan go school then, when I never do JAMB, all my friends then, we just dey together, we dey together, we dey together. When me I come do JAMB, come get score wey dey okay, immediately two of my friends come change am for me, say, so you wan leave us now? You wan go school? See, I no go lie you, that year, I waste that admission because I no fit go anywhere. I come dey reason am say, ah, na true, dem be my friend o. You know say e get some people wey you go think say dem be friend, but dem be dream killer. Dream killer. See, dem no go go, but dem no go wan make you to go. Na wetin dem go just dey do say dem go wan hold you down. See Joseph brother wey I dey tell you that time, dem no go anywhere o, dem still remain for their papa house o, but dem no wan make that Joseph go because dem know say, dem don reason am say if Joseph don go, Joseph go come become Igwe. Dem come change am say, see, wetin we go do say mo kill Joseph o. If you no kill this boy, as this boy dey go, this boy go more than us o, mo kill am. Even though say wetin dem plan for Joseph say to kill, to destroy, to even tarnish everything about Joseph, but God come turn am to joy. E come turn that thing wey dem plan to promotion, to progress. But make I tell you and make I ask you, you think say na everybody wey dey inside that shoe, wey dey inside that trap fit comot? If no be say Joseph just see grace, some people don enter that shoe, that trap, and dem no fit comot again. So that is why I dey tell you, be wise. No be every cloth you go put for sun. No be everything you go just dey talk up and down. Put secret, keep secret. Get that bank wey you go dey put your secret. As you dey do, God go help you. See, if person dey pray, dey pray like anything from one mountain to another, and you no get secret, forget, you go dey miss am. Even though if you see man of God wey no dey get some secret wey dey hide, see, e no fit reach here, reach the place o. Because e get some secret wey God go say, see, take this one, no share this one o. But cha cha cha, I wan talk, I wan talk, I wan talk. So e fit destroy everything. That is why you see some people, na that time dem go know say na that your mother dey do you, say na your mother be winch. E get some secret wey you no suppose to talk as even man of God. E get some wey you go just use wisdom of God. But you don see am na say, ah, truly God don show you o. Say na wetin dey be this. But you just see that woman say, ah, I can see na your mother be winch o. Na your mother dey do you o. I can see na your wife dey your matter o. Na your wife dey do you o. Before you know wetin, that house don collapse with that. You don spoil everything. But even though say God don show you, you go use wisdom, that wisdom wey God give you, take arrange everything, and everything go dey okay. So no be every cloth dem dey put for sun. Some you go put for sun, e go tear. Some you go even put am for sun, e no go even last. Some you go even put am for sun, you go even regret say you put am for sun. So no be every secret you go dey share o. Keep secret. As you dey pray, keep secret o. And I pray say this week go favour you. Even though anywhere you go, I know this week go favour you. Just type am say, this week go favour me. E go favour me, and e go favour you too. See, anywhere you go this week, you will receive favour. Anything wey you touch, God go collect for you. Anything wey you touch, e go prosper. You know say God don promise you say you go be the head, but not the tail. It's a promise of God. Anywhere you go this week, you will be the head. You will not be the tail o. It's a promise of God. But make I ask you something. Do you know Jesus? You know Jesus? Life wey no know Jesus na useless life. Even though you get money like anything, even though you get anything wey you get, if you no know Jesus, you no get anything. You know say I dey tell you say nobody, nobody, I repeat, nobody wey you fit say na my best friend, nobody wey you fit say na my, this one na my love o, this one love me o, na lie. Na only Jesus love you. Even your mother, your father, your wife, your husband, your children, dem no love you as Jesus love you. He don come this life, just donate him own life o, for me and you. You think say your mommy fit donate life for you? If say your mother fit donate life, you for don comot for that level wey you dey. But only Jesus don come die because of me and you. Accept Jesus o. Accept Jesus. Accept Jesus. Is the only way o. Na only Jesus fit save you. Is your best friend. If you see anyone say, "Ah, I'm your best friend," na lie. If something change, you go see say dem go run. See say, "Ah, I'm your best friend, I be your best friend." Dem go see, e be like say dem dey see something wey dem dey chop for your hand. If everything don dry, dem go run. If you say, "Ah, na my best friend, ah, this brother cannot do without me, this sister cannot do without me, even my husband, ah, is my one." You know as una dey call una sef now, my chewing, my sweet, my sugar, my everything. Money still dey o, you still dey happy o. But if everything change, dem go pick race. Na only Jesus no dey run o. When you get, Jesus dey. When you no get, Jesus dey. When you be big person, Jesus dey. When you no be big person, Jesus dey. When you dey sick, Jesus dey. When you no sick, Jesus dey. Even though say all your friends don comot, Jesus still dey with you. Abeg, give am your life. He don give, he don put in life, he don leave am for you now. You too come return your own, say, "Jesus, I give you my life." Na you get am, use am the way you want am. And I pray for you say, as you dey do so, you too, you go see that testimony. Your testimony go come. Suddenly, your testimony go come. Your testimony go come. Na wetin I just say, make we just talk today be that o. And I believe say you go dey among those people wey go share this week testimony. Today na Monday now. Before the end of this week, by God grace, you too, you go share your testimony. That is my belief. Abeg o, keep secret. Keep secret. Keep secret o. No be like that Joseph wey share all the secret o. Keep secret o. Keep secret. As you do, God go help you. And that dream, that thing wey you get for mind, wey you don dey pray for, by God grace, this week, you go share the testimony. That thing wey you too, you don dey say, "Ah, this thing, I wan do this thing o, I wan do am o, I wan do am o." This week, you go share the testimony. Your testimony go come o. Your testimony go come. So I just say, make we dey inside that room together. Make we talk. No worry. See you next time. I love you, but Jesus love you more.